Momento ku hopi hende por wak moveshonnan hopi straño pasando dilanti bestuurskantoor. Anto e ta algo ku eigenlijk pa di 2 aña e komunidat Sikh di Aruba ta organisando un momento tremendo, un, ja, un selebrashon pa ku ta selebrá mundialmente, internashonal, ku yama Shabil Day. E ta un dia unda ku práktikamente ta duna bebida gratis, friu, dushi. Aruba ta un lugá ku nos sa ku nos tin un solo hopi briante, ke un tremendo gesto, un tremendo momento, spesialmente durante e temporada ku nos tur a pasa asina difísil di DJ, pa awor aki duna back na komunidat. Anto, awor nos ta dunando 5 mil bebida for di Sprite, Coke, Juice, Minute Maid. Un tremendo danki tambe na Tropical Bottling pa e tremendo, tremendo ayudo ku nan a hasi den e gesto aki. E ta un momento fantástiko pa nos tur. Anto, mi ta kere ku, ja, komunidat por wak durante dia awor aki nos tambe aki nan ta dunando bebida gratis, friu, pasa numa, enjoy, enjoy e dia. Nos ta aki nan awor aki, nos tambe tin henter dia. E ta un festividat ku tur aña nos ta selebrá, pa di 2 aña awor aki nos ta selebrando esaki. Anto práktikamente e ta bin for un tradishon hopi hopi leu for di India, ku eigenlijk ta riba dia aki, ku e dia di mas kayente na India, ta e dia ku nan ta duna bebida gratis na full komunidat. Ke men nos ta adaptá e momento aki tremendo ku ta selebrá rònt mundu dor di tur hindunan, tur e Sikhnan eigenlijk rònt mundu, i nos ta hasiendo awor aki pa Aruba, pa komunidat durante e tempu aki, ku nos por eigenlijk duna back un bebida gratis i friu pa bo.